Loron di'ak ba maluk rona-na'in no haree-na'in Televizaun GMN, fila hikas fali mai iha programa Conversando sobre Saúde, konversa ba moris saudavel. Di'ak maluk sira, hanesan baibain hamutuk fali ho ha'u, Bonifácio de Jesus, ne'ebé maka responsavel ba programa ida-ne'e. Hakarak atu fó-hatete ba ita-boot sira katak programa ida-ne'e atu fahe informasaun hotu kona-ba saúde, liuliu kona-ba moras króniku sira la hada'et, moras króniku hada'et, no moras sira ne'ebé mak eziste iha ita-nia rain, oinsá ita identifika, ita prevene, no oinsá ema ida bele hatene atu prevene nia an husi moras sira-ne'e. Tanba ne'e maluk sira, lalika dada-dada tempu, ita diretamente ba tópiku ne'ebé mak ohin ita ko'alia. Ne'ebé tópiku ne'ebé ita sei ko'alia ba loron ohin mak ba problema rins, ba moras rins, ne'ebé mak lori ema ba to'o iha kondisaun ne'ebé bolu naran fase raan. Ne'ebé mak durante ne'e ema barak preokupa liu tanba sá tenke hanesan ne'e. Tanba ne'e agora daudaun marka ona prezensa iha estúdiu doutór Gustavo do Rosário da Cruz, espesialista nefrolojia, ne'ebé mak servisu Hospital Nasionál Guido Valadares, iha Departamentu Medisina, iha Unidade Nefrolojia. Doutór ne'ebé mak dedika nia an ba haree pasiente sira problema rins no fase raan. Ha'u-nia benvindu ba doutór Gustavo. Obrigadu, bondia. Ya, bondia, doutór. Di'ak, doutór, molok ita ko'alia kona-ba problema rins ne'e, maibé ha'u-nia hanoin ita esplika tiha lai breve, simples uitoan kona-ba rins como tal, no ninia funsaun uitoan para molok ita bá ninia problema ema bele komprende di'ak. Tá bem, rins, ninia forma, nia tamañu ita haree hanesan koto, mas nia ho ninia funsaun hanesan atu elimina zat tóksiku sira-ne'e. Kaba buat venenu ne'ebé Venenu. Ita-nia isin, atu hasai husi ita-nia. Ne'e ita tenke nasa, elimina liuhusi ita-nia min, ne'e. Depois nia mós funsaun ida atu kontrola tensaun. Tuirmai nia mós prodús hormon ida ne'e tékniku nian, liafuan be medisina, hanesan hormon eritropoetina, ne'e. Mas kuandu moras rins ne'e ema sofre, entaun halo hormon ne'e tun, entaun halo pasiente ne'e mós ninia problema ba raan menus. Loos. Ne'ebé ninia lokalizasaun iha ita-nia nasa kotuk, iha rua nia nasa, ne'ebé hanesan ohin ha'u dehan, ninia funsaun maka importante, la halimar tenke nasa. Maibé rins ne'e iha rua, maibé iha balu, iha kazu balu, Iha ema balu. Iha malformasaun ruma, ne'e bele ida, bele ida de'it. Ema balu moris ema balu rins ida. No ema balu depois de iha problema balu opera tiha sira hela rins ida, sira moris, sira loos, sin, sin, loos, bele moris, ne'e. Ne'e loos. Signifika ita-nia rins ida mós bele funsiona. Bele funsiona, di'ak. Prontu. Di'ak, di'ak doutór, ida-ne'e hanesan informasaun kona-ba rins como tal, mós doutór bele fó-hatene took, bele esplika took ba ita-nia maluk rona-na'in no haree-na'in sira kona-ba moras rins ida ne'ebé maka lori ema ba to'o iha kondisaun ida tenke fase raan ne'e. Prontu, kondisaun ne'e ita haree ba rins, problema ne'e iha rua ne'ebá ita iha bolu akut, iha mós króniku ne'e. Agora, akut ona ne'e ita bele klasifika iha ne'ebá iha tolu ne'ebá, ne'ebé termu ba médiku nian hanesan pré-renal, renal ho pós renal. Hanesan pré-renal, ezemplu ki'ikoan ida, ita-nia maluk sira balu servisu toos, nia la kuida nia isin, nia la hemu bee, entaun bele halo dezidratasaun. Entaun, iha ne'e bele provoka akut iha ne'ebá. Doutór, dezidratasaun ne'e katak sira-nia líkidu korporál, cairan tubuh ne'e menus. Menus. Tanba ladún hemu bee barak, loos ka? Ne'e, no ida-ne'e bele prejudika problema bele, rins. Ne'e bele to'o iha ne'ebá. Depois, hanesan maluk sira balu liur-been, ne'ebé mak ho tempu naruk, bele mós halo provoka ba pré-renal. Katak sira tahan hela. Sin, ne'e. Lakohi ba hasai bee, kuandu sente ona iha nesesidade atu ba liur ki'ik, sei tahan hela. Ida-ne'e, kuandu sei tahan, mas bele provoka halo infesaun. Oke. Hanesan balu ne'ebé mak diarreia, liur-been. Liur-been barak. Sente ona been. Liur-been ne'ebé kuandu hanesan ne'e la kontrola di'ak, ne'e bele provoka buat akut. Lakon líkidu husi lolon nian, bele lori ba problema rins hotu. Depois, ita-nia maluk balu, por ezemplu, hetan asidente, ne'e? Asidente, i nia raan fakar barak, i kuandu la trata, bele provoka halo mós ita-nia rins sofre akut ne'e ne'ebá. Loos. Depois, maluk balu ho infesaun, ne'ebé mós la trata ho di'ak, bele hamosu halo sofre rins ba pré-renal. Katak buat sira-ne'e hotu afeta ba funsaun ohin. Nia funsaun ohin esplika, ne'e? Oke, depois, iha termu ida mak ohin be renal, ne'e ezemplu ki'ikoan ida hanesan ita-nia maluk balu la hatene karik, bubu matak, ne'e? Bubu matak ita tun bá haree liman bubu matak. Ne'e mak sai dilatasaun. Nah, ida-ne'e mós, ne'e mós isi anu ita balu bokur de'it, mas lae, ne'e moras. Ain bubu sira-ne'e. Kuandu la trata halo didi'ak, bele hamosu ba halo rins ne'e sofre. Oke. Depois infesaun balu, ne'e ka? Ne'e mós bele halo ba rins ne'e afeta ne'e renál. Agora pós-renál ne'e, ne'ebé maka ita haree depois ema halo operasaun, bele hetan komplikasaun ba problema akut ne'e. Hanesan obstrusaun ruma, ne'e mós bele provoka ba halo akut. Depois, mai fila fali, iha termu ida mak ohin króniku ne'e. Ne'e mak ezemplu hanesan kauza ne'ebé mak hori ema ba to'o ema fase raan, por ezemplu, pasiente ne'ebé ho raan midar, tensaun, depois rins, bolu be glomerulopatia, ne'ebé mak labarik sira moris mai husi ki'ikoan. Iha husi problema. Husi ke sira renál nia la kontrola di'ak, entaun neineik i beibeik bele to'o iha króniku. Króniku. Depois rins ho obstrusaun, e fatuk. Fatuk. Ne'ebé mak la kontrola di'ak, ne'e mós a favór ba atu halo ema be hetan problema rins króniku i rins ho ita-nia rins ne'e, iha, ohin dehan rins iha rua, iha kístiku ne'e barak la halimar. Kuandu la kontrola di'ak, kista iha rins, sin, kista iha rins, barak loos. Ne'ebé mak barak loos. Bolu termu be médiku nian polikístiku, rins polikístiku, ne'e mós a favór hotu halo problema rins ne'e sofre, i bele monu to'o ba tratamentu fase raan. Entaun signifika katak problema rins ida to'o ema fase raan ne'e nia kauza ne'e barak la halimar. Kauza barak. Hanesan ohin doutór dehan katak pré-renál, antes problema iha rins ne'e komu tal, tanba kauza seluk ida mak halo problema rins. Sin. No rins komu tal ninia problema, ou depois de iha fali problema seluk, sin, ne'ebé mak opera, halo problema rins. Ida ne'e. Entaun signifika katak kazu moras rins, ita labele nanain siksik, dala ruma ema mai dehan kanotak moras ne'e rins ona. Ida mak ne'e, ne'ebé mak akontese, ne'e? Ne'ebé akontese. Entaun la'ós hotu-hotu problema rins. Maibé di'ak liu ita ba, tenke ba be saúde, fasilidade saúde ne'ebé besik, ne'e? Di'ak, mas doutór, ha'u kuriozu uitoan iha área ida ohin ita-boot klasifika dehan katak tensaun ho raan midar bele lori ema ba to'o problema rins ida ne'ebé mak ohin ita mensiona. Doutór bele esplika took tensaun ninia problema ne'e saida mak halo ema to'o ba problema rins, no raan midar ninia problema ne'e halo oinsá mak bele halo ema to'o problema rins? Klaru, ida-ne'e, ne'e berarti memang ita presiza transmite duni ba ita-nia maluk, ba komunidade sira hotu. Tanba iha, ita fila fali ba kotuk, iha mundialmente, tensaun ne'e okupa primeiru lugár iha tinan hirak liubá. Hanesan kauza ida hori to'o ema ba problema ho rins, gagal ginjal króniku. Depois tuirmai diabétiku, raan midar. I agora, raan midar mak okupa primeiru lugár. I tensaun mai fali segundu lugár. Agora, hanesan ohin ha'u dehan, esplika katak rins nia funsaun ne'e, rins mós simu hotu raan hotu. I nia funsaun ne'e atu estabiliza tensaun ne'e rasik. Loos. I kuandu ita-nia maluk pasiente balu hetan ona problema rins, oh, deskulpa, problema tensaun. Sira hanoin tensaun ne'e balu ladún komprende katak hanoin tensaun ne'e ba problema de'it kakutak, halo stroke, ba fuan, ba halo saida, ita bele hetan serangan jantung. Maibé, kuandu tensaun la kontrola, nia impaktu mós ba ita-nia rins ne'e rasik, i mós ba mós matan. Ba mós matan. Tanba iha sirkulasaun hotu. Tanba iha ita-nia rins ne'e mós iha aliran raan ne'ebé mak ba to'o ba. Entaun, se iha blokeiu ruma, iha problema ruma, entaun halo rins ne'e mós sofre hotu. Sofre, loos. Oke, depois tuirmai raan midar mós hanesan, eh? Raan midar, tuirmai raan midar mós hanesan, raan midar bele ba kakutak, eh? Problema ba kakutak. Ba fuan, ba ita-nia matan, i ba rins. Tanba buat hotu-hotu moras ne'e, nia afeta ba sirkulasaun. Raan. Ba raan. Tanba ita ko'alia fase raan, eh? Fase raan, i buat ne'ebé mak relasaun ho raan, ne'e tenke halo, se ninia be, sira, segmentu ne'e tenke estremu uitoan, ho didi'ak. Se lae bele, neineik i beibeik, bele avansa to'o be problema rins ne'ebé mak halo dezenvolve to'o króniku i tenke liuhusi tratamentu fase raan. Ya. So, doutór, ne'e signifika katak ema hotu-hotu problema tensaun raan midar tenke ba to'o problema ida fase rin ka lae? Não, ne'e la, oh, la fase raan, deskulpa. La to'o. Ne'e la to'o. Mas depende nia tenke halo oinsá. Tenke, ninia kontrolu ne'e mak tenke di'ak, eh? Oke. Hanesan mós saida, tensaun, la'ós ema hotu hetan tensaun, nia tenke ba stroke, ne'e? Loos, konkorda, konkorda. I tensaun la'ós hotu ba. Ne'e depende, eh? Depois, nune'e mós raan midar hotu, eh? Ne'ebé la'ós hotu-hotu tensaun tenke to'o iha ne'ebá. Maibé iha, maibé ita tenke ekstremu liuhusi tratamentu ne'ebé maka ita-nia médiku sira fó. Hanesan ba tensaun ne'e tratamentu tensaun, sin, ba raan midar ne'e tratamentu raan midar para labele problema ba, sin, rins. Sin, sin. Loos. Tanba moras ida, sira, rins ne'e, moras ida ne'ebé mak ita bele trata nia. Ne'e kuandu ita trata hadi'a, tratamentu prekoz, tratamentu be sedu ne'e. Sedu. Ema la kontrola di'ak, Ema la to'o Ne'e tempu naruk, tanba be definisaun husi be, ohin moras iris ne'e, ohin ne'e. Tanba moras ne'e lentu, neineik. Neineik. Maibé nia progresa. Nia progresa. Se ita la iha, ohin lentu nia progresa lalais, nia sa'e. I moras ne'ebé mais de 3 meses de evolusaun. Liuliu hanesan ema ne'ebé ho tensaun, ema ne'ebé ho raan ida, ho tan moras be primáriu sira, bubo ne'e, depois ho polikístiku, ho obstrusaun, moras ne'ebé maka sira hetan tenke mais de be, sira, 3 meses de evolusaun. Kuandu la halo evolusaun ne'e, la kontrola didi'ak, klaru, mais de bele la halo intervensaun ruma, ikus mai, bele to'o iha ne'ebá. Ho mós, ita mós haree mós ho alterasaun ba raan nian, ba análize, i ba mós leno nian. Loos. Konkorda, doutór. Ne'e atu dehan de'it ba ita-nia maluk rona-na'in, rohan-na'in sira katak, dehan sé de'it be iha problema tensaun, ho problema raan ida, kontrola halo di'ak, para labele prejudika to'o problema rins, no ikus mai bele lori to'o buat ida fase raan ne'e. Loos ka lae, doutór? Ita fila fali ba ida ohin dehan problema obstrusaun ne'e. Katak buat ruma ne'ebé maka iha rins halo entupidu tiha. So, ne'e problema saida mak ne'e, doutór bele esplika took? Ida-ne'e, ita hatene, ne'e kazu ne'ebé maka ita haree kuaze diariamente, loroloron, akontese iha ita-nia ospitál ne'e. Ha'u acho que iha ospitál referál sira mós bele hetan ida-ne'e. I se labele halo intervensaun, tenke duni mai iha ospitál nasionál. Ne'e kauza ne'ebé prinsipál, kauza ita-nia mak bee. Bee. Tanba dala ruma ema ko'alia ema ne'e, moras ona, ema kon, tenke moras ona, tenke moras saúde. Mas lae, ita bee ne'e, ita ne'e, ita ne'e serve, maibé tanba ita sira-nia maluk sira foho, sira konsumu bee ne'ebé maka bee la kualidade, la kualidade signifika la nono, por ezemplu. Entaun, bele provoka infesaun. I bee ne'ebé mak iha ne'ebá bee la kualidade, bee ne'ebé mak kadar kálsiu, fósforu barak, entaun bele provoka halo fatuk. Halo bee, nia neineik beibeik, halo problema fatuk. Signifika katak dehan bee iha ne'ebá iha komponente kímiku ruma ne'ebé maka seidauk be hasai ka, seidauk be ne'e ita konsumu direta de'it. Maske bee ne'e naturál, moos, furak, mas iha produtu balu ne'ebé ita presiza hasai. Ita konsumu beibeik, forma fatuk iha ita-nia rins. Depois kauza obstrusaun, hanesan doutór. Agora kauza obstrusaun ne'e maka mai ne'e, agora ne'e tenke espesialidade rua mak tenke haree ona. Ne'e mak tenke haree mak ida ne'ebé mak haree estrutura, hanesan doutór sira ahli ba urolojia, ne'ebé sira operadór ba fatuk sira-ne'e, i kuandu afeta be, sira funsaun ona, ne'e tenke fali mai ona, ne'e servisu, ya, servisu interligadu. Interligadu, ne'e? Interligadu, loos. Ida haree ba nia estrutura fatuk ne'ebé nia atu hasai, no ida haree ba ninia funsaun. Loos. Entaun rua ne'e tenke servisu hamutuk, loos, loos, ya. Imajina pasiente ida ho problema fatuk, ema na'in-rua, espesialidade na'in-rua ne'ebé tenke servisu hamutuk. Ita iha kazu, ne'e? Ita iha kazu sempre halo, balu halo tratamentu be fase raan, maibé nia problema ho mós obstrusaun, mas agora iha ne'ebá hela. Se dala ruma se rezolve tiha fatuk, obstrusaun, ne'e, nia secara nasa drastis ninia be funsaun rins ne'e rekupera. Rekupera. I depois ita Ita la presiza halo planu, ita aseita planu, ita aseita mangueira, ita aseita planu, fui fase raan. Ne'e mak ohin ha'u esplika ne'e akut. Akut pós renál, akut, ne'e? Tanba depois ita halo tratamentu, nia normál tiha fali, nia rins funsaun fali. Signifika ema ne'e bele moris normál, loos ka lae? Nia ba halo nasa. Ita iha kazu sira balu. La, ita iha kazu balu ne'ebé maka halo, tanba produsu husi akut ne'e, halo tratamentu, depois hotu. Ita iha outro kazu tolu ne'ebé ha'u mensiona iha leten, depois halo tratamentu, nia ema di'ak hotu. Di'ak, agora, mas sira mai nafatin seguimentu, ne'e? Sira mai seguimentu, loos, loos. Ya, ida-ne'e importante, mai kontrola nafatin, tuir oráriu ne'ebé mak, ajendamentu ne'ebé mak planu ona ho doutór sira, sira mós sente, epá, agora ha'u, rona liafuan só ita dehan. Fase raan ne'e mak ta'uk, entaun ne'e ha'u lakohi ne'e, para ha'u tenke kontrola, sériu uitoan, labele to'o iha ne'ebá tan. Oke. Mas di'ak, doutór, hanesan ne'e, ita-nia esperiénsia iha Hospital Nasionál, ida ne'ebé mak frekuente liu lori ema to'o problema fase rins ne'e? Deskulpa, fase raan ne'e. Ida be problema husi kauza tensaun ka, raan midar, hanesan ohin nivel mundiál ita ko'alia, ou tanba ita iha Timor, ida obstrusaun ka, ou ida infesaun ka, ou ida acute, ida ohin agudu tanba nia lakon líkidu korporál barak ka, ida ne'ebé mak frekuente liu iha ita-nia rain? Ita iha ne'e agora, entre ne'e tolu ne'ebé mais frekuente. Mas kazu lima ne'ebé mak ha'u mensiona, iha hotu, eh? Iha hotu, ita iha hotu. Iha hotu. Oke. Agora, ita iha mais frekuente, ita iha, agora ha'u atu kategoria tensaun ho raan midar ne'e, tanba pasiente balu mai rua, iha mai ida de'it, mas nia mosu tiha rua ne'e hotu. Iya, tensaun ho raan midar hotu. Pois, ita dehan katak agora tensaun ita, raan midar ne'e ita tenke fila fali ba kotuk, ne'e? Entaun, dala ruma ami tenke foti be dadus, sira, oh, ha'u uluk tensaun mak uluk, balu dehan raan midar, depois dehan ha'u mai cek la, ho médiku, médiku dehan, oh, ha'u tensaun ho raan midar hotu, entaun buat sira-ne'e hodi mai. I Iha mós obstrusaun ne'ebé maka hanesan obstrusaun mós be kauza, ita ne'e kauza hanesan be terseiru, depois tensaun ho raan ida ne'e, kauza ne'e, i ohin ida be alin sira ne'ebé ki'ikoan problema ne'e. Iha glomerulopatia ne'e, iha mós kazu sira-ne'e hotu. Ita mós iha rins polikístiku ne'ebé mak halo hela tratamentu. Ne'ebé agora ita, ami sei halo hela estudu hela, atu hatene Timor ne'e, be maluk sira agora fasilidade ne'e, sé maka be predomina ne'e, ne'ebé, tensaun ka, raan ida ka, obstrusaun ka, sei hanesan ne'ebé, peskiza nia laran. Ita sei hanesan peskiza, espero ke ita avansa neineik, neineik para loron bele, ita bele, loron ita bele hatene katak moras iha raan sira iha Timor, ne'ebé mak hodi be pasiente ba to'o be sira fase raan ne'e maka, iha Timor maka tensaun, por exemplo, ida-ne'e, um, dois, três, sé mak primeiru lugar, segundu lugar, terseiru lugar, kuartu, kintu, ne'e? Loos. Ba oin mós ita bele haree atensaun primária ka médiku sira, ou ita-nia pesoál saúde servisu iha área sira hanesan postu ka ne'e. Fokus mós ba, por ezemplu, hanesan doutór dehan, se tensaun mak ninia primeiru, númeru 1, kauza ita medida saida mak ita halo atu prevene ema husi tensaun sira ne'ebé maka reziste ona, labele ba to'o komplikasaun. Ou sira ne'ebé mak seidauk iha tensaun, prevene para labele hetan problema tensaun. Exatamente. Ida-ne'e maka. Loos, ne'e tenke ser, ne'e? Ne'e tenke ser. Para ita-nia ospitál labele nakonu fase raan. Ne'e ita-nia be, se hanesan tanba ita sei fase raan ona ne'e, hotu tenke mai konsentra Dili, ne'e? Ne'e ninia situasaun barak la halimar, ita ruma ita tenke hanoin be populasaun, ita populasaun maioria la'ós mai hela hotu Dili, ne'e? Loos. Ne'e buat ne'ebé sokadu uitoan. Loos, konkorda, doutór. Ida-ne'e asuntu ida ne'ebé mak ita presiza haree multi be setorál, la, multi Ne'e multidisiplinar, fatór ne'ebé mak kontribui mai. Mas, doutór, oinsá ho nivel koñesimentu ita-nia komunidade sira kona-ba problema moras rins como tal, ou sira ne'ebé maka to'o lori ba fase raan, sira-nia be koñesimentu ne'e halo oinsá? Prontu. Em termos de ita-nia esperiénsia, konvivénsia sira. Prontu, maioria pasiente sira-ne'e, ami hasoru, molok to'o hela be ne'ebá, ami hasoru sira, balu liuhusi OPD, konsulta esterna sira-ne'e. Ne'ebé maka sempre halo iha kuarta-feira ho sesta-feira. Kuarta-feira, tuku 8 dadeer, nune'e mós sesta-feira, iha númeru 12, ne'e para maluk sira hapara ona hatene ona katak konsulta nefrolojia, rins nian, ida ami-nian ne'e, iha kuarta ho sesta, ne'e? Kuarta ho sesta. Ne'ebé sente ba hanesan, bele mai hanesan. I ne'e kazu ne'ebé mak ami hetan ne'ebá iha OPD ne'e, kuaze, iha sesta-feira ne'e kazu ne'ebé mak ita sempre hetan frekuente, ne'e? I relasiona esplikasaun, dala ruma, ita-nia maluk sira, husi doutór espesialista sira hanesan internista, sira haree tiha, sira, oi, ita-boot tenke bá konsulta ho doutór rins sira, tanba ita problema ne'e rins. Balu ninia detesaun ne'e, ninia, ne'e, doutór sira internista sira mak haruka mai fila fali konsulta ho nefrolojia, tanba sira deteta pasiente ne'e, kuandu wainhira bá konsulta sira. Loos. Nune'e mós balu dala ruma bá tiha problema fuan, depois doutór imi tenke bá ne'ebá. I balu ba doutór be raan ida nian, sira haruka bá ne'ebá. Ne'ebé, iha ne'ebá liña koordenasaun entre espesialidade sempre iha. Entaun, pasiente sira-ne'e, kuandu sira haree ne'ebá ho problema rins nian, entaun sira langsung destina mai ami hodi halo seguimentu. Loos. Seguimentu iha konsulta. Em termos de doutór, sira komprende, pasiente rasik ou família rasik komprende dehan, ne'e ha'u-nia problema ne'e, ha'u aseita ho planu doutór nian ka, ha'u rejeita ka, ne'e oinsá, doutór? Oke. Iha ne'ebá, kuandu sira mai ona, ami hatene katak be, ninia seguimentu ne'ebé ami tenke hanesan, ami esplika ona. Loos. Iha ne'ebá ita, iha estádiu iha ne'ebá, ita esplika ba sira. Fó-hatene ba sira, relasiona moras ne'e. Ita-boot tama tiha estádiu ne'e, ita-boot tenke stream, konsulta halo didi'ak, kontrola halo didi'ak. Tanba se ita-boot la kontrola maka neineik bebeik ninia tenke progresa to'o situasaun halo tratamentu ne'e. Maibé, iha ne'ebá, kuandu ita haree ona, ita esplika. Haree ne'e tama estádiu 3 ou 4 ne'e, ami esplika oinsá para atu prepara sira-nia mentál. Mentál, ne'e, loos. Sira barak, iha pasiente rasik dala ruma, sira balu, iha balu, klaru ke la simu, ne'e? I to'o sira-nia família mós la simu atu simu realidade katak ha'u-nia moras duni rins ona atu halo tratamentu ne'e. Ne'e iha, barak la halimar, ne'e barak la halimar. Mas balu koopera, balu depois ita esplika ba ne'e sira koopera, sira doutór saida mak ita-boot sira oferese mai, ita-boot sira ko'alia relasiona ha'u-nia moras, ha'u pesoalmente, ha'u aseita planu ne'ebé ita-boot sira hakarak, ha'u prontu. Ami tuir. Ami tuir. Ne'e sira hanesan. I balu la iha, depois lakon, depois sira halo fali tratamentu kotuk. I balu mós, mai fali mós la liuhusi konsulta esterna, ne'e? I balu liu fali husi emerjénsia. Ne'ebé mai ona situasaun ne'ebé maka króniku ona. Por ezemplu, mai referral husi ita-nia ospitál be referral sira ne'ebé iha. Ne'e mai ona situasaun ne'ebé króniku ona, ne'ebé maka mai halo análize, iha be sira-nia ospitál referral, i mai sira, oh, doutór, problema ne'e, ne'e. Entaun, ita sei ko'alia fila fali ba sira, relasiona moras ne'e, oinsá ita-boot sira tratamentu ne'ebé ita fó mak ida-ne'e. Signifika katak ita-nia sosiedade sei menus husi informasaun, koñesimentu kona-ba problema rins ne'e rasik. No halo sira atu foti desizaun tuir saida mak doutór sira-nia planu mós sei sai hanesan problema ita-nia Ne'e mak, ne'e mak problema boot, ne'e mak ami hasoru. Ita ruma balu mai tiha, ita ko'alia, sira ne'e doutór ami lakohi halo tratamentu, ba sira ami hakarak fila fali. Prontu, ita esplika beibeik, ne'e ami sempre esplika. Maibé sira lakohi, sira fila, i balu mai fila fali, kondisaun ne'ebé grave ona, mas to'o ikus ita halo tratamentu, sira rekupera fila fali, di'ak, agora hela ne'ebá. Oh, doutór, signifika balu tama iha estádiu ida ne'ebé mak presiza tratamentu, mas depois de tratamentu di'ak, rekupera. Di'ak, não, agora be maluk balu fase raan ho 14, 15 anos, ne'e, ne'e tempu ne'e. Ne'e mak sei lalika be, maluk sei lalika tahu ne'e. Iha ki'ikoan balu ne'ebé mak hahú husi 2015, i até à data sei halo tratamentu ne'e, mai ho 15 anos de tempu, agora nia 20 e tal anos ne'e. Ne'ebé fase raan ne'e, ita hotu-hotu halo ita-nia atividade normál, depois oráriu ne'ebé maka médiku sira fó, mai fase raan. Ne'ebé dala ruma balu hanoin, fase raan ha'u mate ona. Pá, destinu ne'e, iha ne'ebá, maibé hanesan médiku sira-ne'e hatutan. Hatutan siénsia ne'ebé mak iha, atu implementa para salva ita-nia maluk sira-ne'e. La signifika dehan ema fase raan ne'e tenke to'o iha tempu ida dehan lakon vida lae. Ema fase raan bele moris normál, hanesan ohin doutór dehan. Nia balu fase raan to'o 15 anos ona ema di'ak hela. Di'ak hela, nia halo atividade normál, ho nia bee-nasá, ho nia família sira. Tanba ne'e ita hakarak ko'alia hanesan ne'e para ita-nia komunidade sira bele rona, komprende katak la'ós ema hotu-hotu fase raan ne'e tenke to'o, ema barak liu ta'uk dehan ha'u fase raan ona, ha'u-nia vida ameasadu ona. Ha'u fase raan ona, ha'u hein de'it ona. Balu hanorin, balu servisu iha banku, balu servisu iha, normál, ema buat ne'e nasá hela sá. Alin oan eskola oan sira, balu eskola hela. Só ke impaktu tanba nia tenke mai semana dala rua, dala tolu, entaun dala ruma nia aprendizajen ne'e la duna sá. Ne'ebé sira obrigatoriamente sira tenke para be. Interesante, doutór. Mas di'ak, ita fila fali ba ida ohin doutór ko'alia dehan estádiu ne'e. Oinsá ita klasifika estádiu ida ne'ebé maka ohin doutór ko'alia ne'e? Atu bele dehan katak ema ne'e problema rins ne'e to'o ba fase raan. Ne'e ida ita klasifika hanesan ne'e. Prontu, ita tama iha ne'ebá, estádiu 1 ne'e, ita estádiu ne'ebé maka, tuir mai ita-nia termu ne'e. Prontu, estádiu 1 ne'e ita kontrola, ita kontrola, ita esplika ne'e. Ne'ebé, buat hotu-hotu trata nia fatór risku ne'e. Fatór risku ne'e. Ne'e ita trata nia estádiu 1 nia númeru sá, husi 90 ne'e ba leten, nia taxa filtrasaun, ne'e tenke kalkula ne'e. Oh, ne'e taxa filtrasaun, ne'e tenke kalkula. Rins nia funsaun filtrasaun, ne'e ita kalkula fali. Ne'e tenke kalkula fali. Ida-ne'e mak ita klasifika. Ne'e ita tenke kalkula, depois mak ita kategoria, oh, ita-boot tama estádiu hira. Agora, iha, ne'e mak ita esplika ba sira. Agora, iha be formatu ne'e ita iha, depois ita hein tau sira naran, tinan, idade, saida? Ho tan sira todan hotu, nia sai hotu, oke, ita mais ou menos ne'e, ita tau fila, oh, ita-boot tama ne'e ona, ita esplika ba sira. Ita esplika ba sira, oke. Iya, normalmente ita tama ona estádiu be 3, ne'e, ita esplika ba sira para sira tenke prepara ona. Prepara halo didi'ak. Tanba se la iha, nia bele sai ba estádiu 4. Oke. Depois ba 5 ne'e tenke halo obrigatoriamente tratamentu ona, halo fase raan. Maibé ita tenke prepara kuandu tama iha estádiu 3 ona, ita prepara para aksesu vaskulár. Ne'e ita la'ós servisu ona, nefrolojia labele servisu mesak ona, ne'e tenke servisu ho angiolojia, ne'e sirurjia vaskulár. Para sira prepara ona be afesaun, ne'e fístula, para fístula. Ne'e para halo operasaun. Maibé ne'e mós depende ba kabe fali ba saida, ba pasiente. Pasiente. Ami mós ami esplika ba sira. Loos. Esplika ba sira, para sira prepara. Ne'e katak ita-boot hakarak para to'o estádiu 5 mak ita tau mangeira, para ne'e foku infesaun barak liután. Ou ita halo ke operasaun ki'ikoan ida-ne'e, kuandu di'ak, ita-boot operasaun ne'e di'ak. Oke. Ita-boot halo atividade normál, iha momentu ida maka ita-boot urjentemente atu fase raan, ita la presiza tau mangeira. Oke. Entaun tuur de'it iha ne'e, hanesan baibain, sai moras duni, maibé sai raan, hanesan biasa mai sai raan, tuur iha ne'e, halo tratamentu, konekta mákina. Oke. Di'ak, doutór, ita sei ko'alia fali tan prosedimentu sira-ne'e mais detalle liután, ha'u-nia hanoin ba maluk rona-na'in no haree-na'in televizaun GMN, nafatin akompaña programa ida-ne'e. Depois de pauza ne'e, ita sei ko'alia liután kle'an kona-ba problema rins no fase raan. Ita hasoru malu fali iha minutu balu tuirmai. Di'ak, ba maluk rona-na'in no haree-na'in Televizaun GMN, fila hikas fali mai depois de ita pauza tiha iha minutu balu, ita nafatin kontinua ita-nia konversa ho doutór Gustavo kona-ba problema moras rins no fase raan. Di'ak doutór, ohin ita ko'alia buat barak ona. Ya. Buat ne'ebé mak interesante uitoan ho kontestu ita-nia rain, asuntu ne'ebé mak problema rins no lori ema fase raan. Mas doutór, ha'u kuriozu loos, ha'u hanoin ita-nia maluk rona-na'in no haree-na'in sira mós hakarak hatene buat ida be fase raan ne'e mak saida. No saida mak ita presiza kompleta ou ita presiza halo ou ema nia kondisaun ne'e to'o iha ne'ebé mak ita bele dehan ema ne'e ba fase raan. Ya, pergunta ne'e furak la halimar ne'e. Ne'e para hodi hatene ne'e. Tanba ita iha situasaun balu kuandu tama fase raan, ita prepara buat barak ne'e. Primeiru, espirituál ne'e. Mentál duni husi pasiente rasik. Oke. Nia tenke simu katak nia moras mak ida-ne'e. Oke. Ha'u-nia moras mak ne'e, nia tama fase króniku. Entaun, ha'u-nia tratamentu ne'ebé maka nasaun Timor bele oferese mak liuhusi fase raan. Ne'e, primeiru, kabe ba pasiente ne'e rasik, no ne'e mós apoiu familiár, ne'e? Loos. Ne'e tanba, ne'e kondisaun ne'ebé maka hanesan tanba semana ida dala rua, dala tolu, depois ita-nia kondisaun ne'ebé mak hotu-hotu tenke mai hotu konsentra Dili. Ne'e mós buat ne'ebé sokadu uitoan ba ita-nia maluk sira. Loos. Ida-ne'e maka akontese barak la halimar, se ami, balu hela ami enfrente. Balu hela munisípiu ida-ne'e sai hanesan problema. Ne'e problema boot ida ne'ebé mak akontese. Ita molok atu be sasán sira ne'ebé maka, mas ida-ne'e importante la halimar. Loos. Ida-ne'e dala ruma sokadu ba sira, sira, doutór, ami sei fó agora fase raan semana dala rua, ami uma la iha, por ezemplu. Por ezemplu. Iha duni, uma la iha duni, ita-nia fó oan tuirmai, mai ne'e, triste. Halo dili. Entaun sira dehan, ami foti deside, ne'e, ami tenke fila ba ami-nia rai, ami nasa. Ne'e iha. Iha. Iha, ne'e buat ne'ebé todan. Dala ruma ami halo desizaun ne'ebé ami kontra parede, ne'e. Mas prontu, ne'e desizaun família nian, entaun labele nasa. Agora, ne'e, ida-ne'e ba, kabe ba pasiente ho nia família. Loos. Agora, mai fila fali, servisu nian, hanesan be, médiku nian ou sira, saúde nian, maka tenke prepara asesu, ne'e, kuandu atu halo tratamentu fase raan. Tanba, iha maioria pasiente barak ne'e mai asesu ne'ebé ita uza, asesu ne'ebé mak temporáriu. Temporáriu. Ne'e mak tenke obrigatoriamente mai kondisaun grave ona, ou kondisaun ne'ebé mak hanesan, ita tenke uza mangeira. Ami bolu katéter, ne'e? Katéter. Ne'ebé mak ita depende ita tau ba pasiente ne'e. Agora, ita bele tau iha koloka iha kelen, ou femorál, ne'e? I ita bele koloka iha jugulár, iha supply. Mas ne'e depende asesu ne'e hotu. Depende asesu husi pasiente ne'e. I depois pasiente ne'e mai oinsá. Oke. Nah, nia mai ita ne'e oinsá. Nia bele la'o hela. Hanesan ne'e, ida-ne'e, ne'e tenke, ita tenke haree, ne'e? Loos, ne'e, loos. Ne'e asesu ne'ebé mak ohin temporáriu, ne'e? Agora, asesu permanente ne'e, ne'e asesu ne'ebé mak ita tenke prepara antes pasiente ne'e atu tama fase raan. Ne'e mak ohin ha'u mensiona katak tama estádiu 3 ba 4 ne'e, ita tenke esplika ona ba pasiente. Ami esplika tiha ona ba pasiente. Ita esplika ba pasiente, pasiente balu simu ona, ita prepara ona. Tenke konsulta ho doutór espesialista be sirurjia vaskulár, angiolojia. Oinsá nia para prepara. Nia halo operasaun ki'ikoan ida, depende nia, ne'e mós ninia keahlian ona. Depende nia atu opera ne'ebé, ne'e sei ko'alia ho pasiente sira. Predomina ita, ne'e para prepara, operasaun ne'e, la'ós operasaun ita opera hotu, ita langsung diretamente uza, lae. Operasaun ne'e uza, wainhira ninia benene madurasaun ne'e di'ak, nia operasaun ne'e di'ak kapás, ne'e fulan ida ou fulan rua ou fulan tolu, depende ida-idak, doutór be angiolojia ninia desizaun atu fó. I, oke, depois ne'e hotu, kuandu pasiente ne'e la aprezenta sintomas ruma, saida ruma, pasiente ne'e fika ho ninia asesu vaskulár, hodi hein, wainhira kuandu nia monu tama ona be faze ne'ebé krónika, presiza urjente, ita la presiza tau mangeira. Ita uza de'it be, saida? Be asesu ne'ebé, hanesan soru baibain, liga ba, depois maka foin konekta ho mákina. Mákina. Oke, mákina ne'e hanesan mós be, ita-nia rins, tanba ita rins la funsiona. Mákina, oke, ne'e maka atu regula fali, atu hadi'a fali ita sira-ne'e. Por ezemplu, ita kan be, iha króniku ona ita-nia rins ne'e kan labele hasai zat tóksiku ne'e, racun sira-ne'e. Entaun zat racun ne'e isin lolon. Entaun, husi mákina ne'e mak tenke halo tratamentu para hasai zat tóksiku ne'e. I tanba ita-nia rins mós la funsiona, labele ita ba xixi, labele mii, entaun saida mak mesin ne'e maka sei dada hasai halo filtrasaun. Halo nia funsaun, hanesan rins ne'ebé mak ohin ha'u esplika, nia funsaun ba duni be rins ne'e. Hanesan mákina ne'e maka, oke, ita-nia rins artifisiál, ya. Oke, atu dehan de'it katak buat ida naran fase raan ne'e, atu fase ka hasai tiha buat venenu ka tóksiku, ya, sira ne'ebé mak normalmente ita-nia rins nia funsaun mak halo. Iya, loos. Maibé komu ita-nia rins problema tiha. Ne'e, ida-ne'e. Entaun, ya, mákina mak tenke halo. Loos, loos. Komu mákina raan tenke tama ba nia, ya, nia sirkula fila fali. Filtra tiha, nia, ya, simples ke nia fase tiha, para raan mós tama fali ba, ida-ne'e, pasiente bele Ya. Moris normál. Ya. Ida-ne'e mak presiza klaru. Lae, ema komprende hanoin. Agora, ida mana, ida tan ha'u atu esplika tan be, maioria sira, "Epá, doutór, agora hanesan ne'e, ami raan la iha ne'e." La'ós, raan pasiente nia raan rasik. Ya, wainhira raan menu maka ita tenke husu ba banco de sangue para atu halo transfuzaun ba raan. Agora pas, "Epá, agora ne'e ami raan la iha." La'ós, ninia raan rasik mak sei sirkulasaun ita dehan. Nia sirkula ho be, hanesan halo fase ne'ebá, depois raan ne'e tama fila fali ba ninia be, saida, Loos, nia isin, hanesan ne'e. Di'ak, doutór, ita bá fali operasaun ohin, ita-boot ko'alia be pasiente ninia be, saida, operasaun espesializadu liu ho uat, uat ida lori raan, eh? Tenke halo koneksaun ba malu, karik halo sala. Sin, sin. Ita bolu naran fístula, loos ka lae? Klaru. No ida-ne'e tenke espesialista, ida ohin ita-boot temi angiolojia. Angiolojia, sira mak halo. Sirurjia vaskulár. Sira mak halo. Sin, sin. So, ida-ne'e mós ninia lokalizasaun ne'e depende ba espesialidade ne'e duni. Ya. So, benefísiu husi operasaun ne'e ba ita-boot sira-ne'e maka saida ne'e duni? Oke. Agora, molok tanba, ita haree lokalizasaun ne'e depende ba pasiente nia rasik akses ne'e hotu. Se nia, doutór ne'e haree nia katak ita sei halo USG, leno, ne'e nia labele, nia tenke mai iha leten. Oh. Labele mai ne'e depende akses ne'ebé doutór ne'e haree, eh? Lokalizasaun, ita-nia be vazu sanguíneu, nia iha ne'e di'ak ka lae. Ne'e ka? Ne'e para ita haree. Agora, benefísiu ida ne'ebé mak ha'u haree di'ak liu ne'e, para ita atu uza maka permanente ne'e. Oh, nia permanente. Ya, ida-ne'e permanente. Ne'e, nia di'ak permanente tanba saida? Nia foku infesaun ne'e menus la lima. La iha, kuaze atu la iha tanba ne'e ita-nia isin loron, ita halo ligasaun, konekta tiha ohin hanesan ohin dehan, ita-nia artéria be, depois hotu, sei halo be operasaun ki'ikoan wa'in ida, depois sei halo taka fila fali, buat sira-ne'e hotu, depois hodi hein. Agora, ida-ne'e asesu ne'ebé paling di'ak, para ita mai ita tuur de'it hanesan baibain. Tuur tiha, Tuur hanesan sai raan baibain. Hanesan baibain, tuur tiha hodi sirkula halo be konekta ba ohin rins artifisiál ne'e. Agora, se ita halo nia benefísiu di'ak la lima. Agora, ida fali, ida ohin ita temi mangeira ne'e, ida ita tau ne'e, nia risku boot la lima. Primeiru, Risku ba infesaun ohin ita-boot ko'alia. Risku boot ida, primeiru ita tenke haree. Iha risku ba antes, durante i depois, ne'e? Oke. Oke, ne'e ka? Tanba saida ha'u dehan, tanba antes de ita atu koloka ne'e, ita tenke haree nia asesu vaskulár, ne'e? Ita atu koloka be mangeira ba. Agora, antes ita atu monta ne'e mós, iha risku boot ida. Tanba ita tenke tau sona da'an uluk, hodi koloka, ne'e? Ita koloka. Depois ita foin hatama nia gia, depois foin hatama katéter. Hi risku boot ida bele halo be ruptura, bele halo nakfera ita-nia be, prontu, ita-nia veia sira ne'ebé mak ita koloka ba. Ita-nia bele akontese. Entaun bele mosu be hematoma ou raan, saida ne'e. Oke. Agora, durante fase raan mós hanesan. Kuandu ita monta hela ne'e, ita halo durante fase raan, uza duni katéter ne'e, bele hasoru problema. Eh? Oke. Ya, tanba mangeira de'it kan dala ruma nia, ita-nia raan hanesan nia supa nia pega metin ho ita-nia be isin loron, entaun nia labele hanesan. Entupidu, eh? Entupidu, entaun raan ne'e fila fali, entaun mákina mós lian run raan ka. Entaun, signifika katak iha problema. Oke. Agora, depois de fase raan bele problema, tanba mangeira ne'e. I mangeira ne'e permanese durante nia isin ne'e, kuandu wainhira ita prepara ona fístula. Oh. Entaun, se lae, saida mak akontese, tanba ne'e beda hasin ida, tanba ita isin loron. Se ai-tarak oan ida, sona ita, mak ita la hasai ai-tarak ne'e, bele halo infesaun, eh? Loos. Bele halo be ita-nia ai-kanek bubu. Ya, entaun ita hasai ai-tarak ne'e, mak ai-tarak ne'e, agora ita-nia ne'e fokus infesaun. Doutór, ita bá lai, tanba ita-boot temi katéter, dala ruma ema bele komprende katéter ida, baibain ema uza ba área jenitál, mii sai fatin nian ne'e. Maibé katéter ida ita-boot mensiona ne'e, ida ne'ebé mak ba iha ema nia veia ka raan nian, dalan raan nian atu uza, loos ka lae? Sin, sin. Oke, ne'e para klaru. Ne'e, ya, katéter ne'e nia katéter khusus ida ba nia, ne'e. Oh, ne'e khusus ba fase raan. Fase raan nian, ne'e. Katéter dobel. Ohin ha'u halo ohin. Hanesan kan ha'u bele lori mai hatuur hela, mas prontu. Loos, oke, la buat ida, doutór. Fila fali buat ida ohin ita dehan foku be infesaun ne'e. Kompara ho ida opera fístula, ho ida katéter ne'e. Ita dehan katak ida katéter ne'e infesaun maka'as, like, risku liu kompara ida fali ne'e. So, ne'e tanba saida? Prontu, tanba be, ohin, se katéter ne'e nia risku boot la halimar. Ne'e atu ko'alia, ne'e tanba ita-nia manipulasaun ne'e. Depois, se ita monta hela ne'e risku boot para mate, tanba ita-nia movimentu ba mai. Movimentu. Depois, ita kuandu hariis, be tenke tun, tenke tun hanesan ne'e, eh? Entaun, ita la'o kosta sira-ne'e, halo be baktéria sira-ne'e akumula ne'e. Nune'e mós iha kakorok, eh? Eh? Agora, ita atu hariis mós tau, tanba ita hariis, ka saida ita dudu, kosta sira-ne'e, buat sira-ne'e kan, nia tenke tama, tanba ne'e kan, iha porta entrada ida, eh? Oh, oke. Iha be jalan masuk ne'e mangeira nian. Mangeira nian. Entaun, ki'ikoan be, ne'e bele infiltra tama husi ne'e. Kutun sira bele tama husi ne'e, bele halo kutun tama, infesaun. Entaun infesaun ne'e maka problema boot ida, infesaun depende nia halai ba ne'ebé. Oh, oke. Tanba infesaun balu halai mai fuan. Mai fuan. Ne'ebá ne'e raan ne'e sirkula ba ne'e sirkula hotu ne'ebé nasa. Depende ne'ebá ne'ebé. Ne'ebé ninia be benefísiu di'ak liu ita uza ne'e. Ita uza ne'e tanba depois se hotu kan, pasiente fase raan hotu. Enfermeira sira, mana enfermeira, maun enfermeira sira hotu, sira taka fila fali. Hotu. Ita tau soru ne'e, hotu hasai tiha, hasai tiha, taka tiha. Loos hotu, apá ka baru mana nia la fila fali halo atividade. Mai fila fali fase raan, tuur fila fali. Tuur hanesan tau soru ne'e, loos. Tau hanesan baibain, moras uitoan, mas prontu, maibé ita tenke simu buat realidade, loos. Ya. Oh, interesante, ya, interesante kona-ba, kona-ba, ne'ebé anu pasiente sira ne'e, sira toman hotu ona. Ne'e, sira toman loos. Agora sira ne'ebé 15 anos ne'ebé fase raan ne'e, ne'e imajina de'it, ita sira ne'e. Beibeik ita ne'e sira beibeik baibain. Toman. Mas, doutór, durasaun fase raan halo nu'usá? Oras hira nia laran se pasiente, se, por ezemplu, ha'u ohin mai fase raan, ha'u presiza hein to'o tempu ne'e hira para dehan katak ita-boot nia raan moos ona, bele fila ba uma. Prontu, raan ita sei programa. Ita programa. Agora sira ne'ebé foun ne'e, ita tenke halo fase raan foun loos. Mai to'o mai kazu foun ne'e. Kazu foun, entaun ita fase raan dala rua, oras 2. Oras 2. Ohin planu tiha oras 2, aban ita bele oras 2, ohin ita bele hasai tan be ba iha oras 2 ho balu, oras 3. Depois ita haree nia kondisaun di'ak ona, ita submete sira ba ona be programa. Semana ida dala rua ou dala tolu. Depois ne'e tuir ami haree, depende ba nia kondisaun. Depois nasa. I sira fase ne'e mak ne'e. Oráriu ba sira, ohin ha'u dehan semana bele dala ida, ou dala rua, ou dala tolu. Agora, oráriu ne'e, ita tau ona, ita tau ona programa ona, entaun sira tenke fase raan oras 3 ho balu, ou oras 4. Ne'ebé, kada semana, se sira ne'ebé fase semana dala rua, 8 horas de tempu. Depois balu, ne'ebé mak fase oras 3, 12 horas. Ou balu, ita fase oras 5. Be, signifika semana dala rua, entaun oras 10. Oras 10. Ya. Katak semana ida mais ou menus oras 10, balu oras, oh, depois ita halo be, sira check-up evolutivu mensalmente. Mensalmente ita halo sira hodi haree sira-nia análize ne'e, CBC, kímika, hodi haree oinsá sira-nia, depois ita hodi esplika ba sira, bolu sira esplika ba sira, relasiona sira-nia dezenvolvimentu be moras nian. Ya, liga fali buat ida ohin ita-boot ko'alia katak ema fase raan bele moris normál, loos ka lae? Bele moris normál. Ita bele foti ita-nia esperiénsia durante ne'e, atende pasiente sira ne'ebé fase raan, sira moris normál ida halo nu'usá para ita-nia maluk rona-na'in no haree-na'in sira bele komprende. Oke. Ha'u iha pasiente ida, nia momentu ne'e ha'u tama nia foin oan na'in-rua. Mane ka feto? Mane, mane. Mane, mane ida. Ya, agora nia oan na'in-lima. Agora nia oan na'in-lima. Normál, ha'u duni be, nia feto rua. Ne'e normál ka lae? Loos ka lae? Signifika nia bele moris normál, bele iha feen, bele iha oan. Oan rua, depois oan tolu tan, hamutuk oan lima ne'e. Ne'e signifika nia halo atividade hanesan mós be nasa. Interesante, interesante. Ne'e ka? Depois, ha'u iha be maluk balu, fase raan nia profesór, nia hanorin. Nia mai hotu, nia bá hanorin. Nia bá hanorin. Depois to'o tempu nia mai. To'o nia horáriu fase nia mai. Mas to'o nia mai. Depois iha mós balu dosente, ne'ebé nia mai halo tratamentu, hotu nia bá fali hanorin. I sira balu estudante, ne'e mak hanesan esplika, estudante balu halo tratamentu, mas tanba limitasaun ba situasaun balu, ekonomia, buat sira-ne'e, entaun sira tenke para duni. Maibé uluk sira eskola hotu. Iha barak la halimar. Balu, sá, militár, sira halo nia tratamentu, maibé sira la tratamentu, sira mai fase raan tiha, depois fila fali. Maibé sira ne'e labele kategoria tratamentu ne'e, sira atividade ba sira ne'e, atividade ne'e kona ba sira. Oh. Ya, sira halo, hanesan bá hanorin, sira bá hanorin normál. Ai, hanesan sira ne'ebé mak hodi be sasán torak ka saida ruma, ita tenke limita sira. Tenke limita sira. Mas ida halo nia atividade normál. Balu pintura, ya, balu halo ida pintura, halo nia atividade pintura, servisu kareta, ya, mai hotu nia bá. Balu servisu NGO. Balu servisu. Normál. Ema balu normál, normál hotu. Hanesan ohin mós doutór dehan katak sira balu fase raan ne'e tinan 10 resin ona, di'ak hela. Ne'e di'ak hela. Lae, baru normál. Durante nia la iha problema ho ninia komplikasaun durante fase raan, nia di'ak hela, nia la iha problema. Ida-ne'e duni, ne'e mak nasa. Importante, ne'e nia badinas kontrola. Buat ruma ne'ebé pasiente hotu-hotu presiza halo, mai kontrola no tratamentu. Ne'e ke króniku ona, ne'e. Króniku nia dependénsia ba mákina ne'e, barins ne'e. Ne'ebé nia tenke mai hela tuir oras ne'ebé mak estabelesidu ona. Nia atividade halo normál, ne'e. Di'ak, doutór. Interesante loos. Além de tratamentu fase raan, tanba ita liga ba ho ninia kauza sira ohin ita ko'alia inísiu, por ezemplu, tensaun, raan ida, buat sira seluk, signifika katak tratamentu seluk ida mós presiza kontrola buat sira-ne'e, loos ka lae, doutór? Oke. Be, sira ne'ebé tensaun, ami fó amor tensaun ba sira, ne'e? Depois raan ida, depois ne'e, nia halo tratamentu, ita evita de'it durante iha prosesu fase raan. Ita ta'uk nia monu ba situasaun desmaia, por ezemplu, hipoglisemia ne'e, ita tau midar tun, ita midar tun liu fali, ne'e mak hanesan, mas em jerál, be, pasiente ne'e la, saida, la akontese buat sira-ne'e, graças a Deus, to'o agora ne'e, ita kontrola di'ak, ita kontrola, graças a Deus, ne'e. Ne'ebé lae. Mas tensaun mak ita tenke estremu liu tanba prosesu balu. Prosesu balu ne'ebé maka bele to'o situasaun balu hanesan ba problema fuan, ba kakutak, tanba ita kazu balu ne'ebé mak akontese to'o tiha ne'ebá. Agora, relasaun pasiente raan midar, sira mós tenke kontrola halo didi'ak. Tanba ita mós pasiente balu, depois hotu nia mosu situasaun ba problema ninia ain. Tanba, ne'e, loos. Entaun, halo kanek ne'e abarka to'o ne'ebá, to'o sira tenke, to'o sira balu tenke halo intervensaun ba, intervensaun halo ba ain. Nah. Amputasaun. Ne'e, ita, iya, maibé sira-nia moris agora di'ak hela, kontente hela, pasiente sira. Interesante loos asuntu sira-ne'e. Ya. Di'ak, doutór, ita liga fali ba ho kondisaun sira-ne'e, ita haree took, oinsá ita atu prevene ema ida ho problema rins labele to'o ba iha fase raan. Nia prevensaun ida-ne'e uluk, doutór. Depois ita ba prevensaun sira seluk. Ninia prevensaun ne'e mak ha'u mensiona ne'e kan. Primeiru, se ita hanesan servisu toos karik, ita tenke hemu bee barak, ne'e? Ita tenke hemu bee barak, i bee karik, ita bee ne'ebé maka tenke bee kualidade. La'ós kualidade tenke ba hola Aqua, ne'e lae. Ita nono, depois ita taes, prosesu uitoan, eh? Nune'e para hamate hotu bee nasaun, ita taes ne'e para bee-teen labele saida nasaun. Agora ita ba servisu karik, ba toos karik, ita hori kedas ita-nia bee, bee ne'ebé nono tiha ona, ne'e? Mas bee ne'e kualidade liu fali bee Aqua ne'ebé ita dala ruma ita hemu, ne'e? Ita hemu ida-ne'e, depois sira ne'ebé infesaun karik tenke ba iha ne'ebá para kontrola infesaun ne'e halo didi'ak, tanba infesaun balu bele hodi to'o iha ne'ebá, eh? Agora, ne'e ita atu evita para labele nasaun. Depois, kuandu ki'ikoan balu ne'ebé ain bubu matak sira-ne'e, ne'e mós tenke ba sentru saúde ne'ebé bosu sira haree de'it, ne'e tenke hodi ba ne'ebá para hatene, halo seguimentu didi'ak. Depois, sira ne'ebé ho problema be fatuk ka, ne'e tenke mai ho kontrola o doutór urolojista sira-ne'e, para hodi haree sira atu hasai fatuk ne'e ka ou fó nasaun. Tanba ne'e tenke halo seguimentu, ne'e? Ya. Depois, sira ne'ebé mak tensaun, tenke hemu sira-nia ai-moruk tensaun ne'e halo didi'ak, mai kontrola nafatin tuir oráriu ne'ebé maka ita, saida, ita sita ba sira, raan midar mós hanesan, eh? Se kuandu buat sira-ne'e ita trata, atu to'o iha ne'ebá difisil halimar, kleur, eh? Ema la, iya, tanba ha'u iha pasiente, la to'o iha ne'ebá, la to'o, la to'o, tanba ha'u iha pasiente balu ne'ebé mak ha'u sei médiku jerál, ha'u halo seguimentu ba nia, to'o agora nia nafatin iha ne'ebá, tanba kontrola didi'ak. Tensaun nafatin. Depois, kuandu tempu naruk, tinan ida, tinan mós avansa, ne'e? To'o iha ne'ebá to'o agora. Tanba signifika hanesan, nia problema raan midar. Nia problema tensaun. I nia problema hotu hanesan, mas ema ne'e kontrola iha ne'ebá. Badinas, badinas, dixiplina. Mai tu dixiplina, ne'e? Tenke ho dixiplina. Ne'e, nia di'ak hela la problema. Importante mak labele agora ne'e ita ba, ita foin rona de'it, doutór, ha'u problema rins. Agora rins, rins fatuk ka rins be, ita funsaun nian. Nia, oh, rins fatuk. Nia ba ita fahe tan, ita hemu tan ai-moruk Timor ba. Entaun, se ita-nia rins, nia problema tiha ona, ita ba tau tan be sobra be karga ba, tau tan karga ida ba, tóksika be, husi ai-tahan sira ne'ebé ita hemu. Ba aumenta tan halo funsaun ne'e tun liután. Depois kada vez ita hemu halo nasaun. Ida-ne'e iha duni, situasaun ne'e iha. Ne'ebé mak akontese iha ita-nia pasiente sira-ne'e iha. Mas doutór, liga ho ida-ne'e, iha ka lae ai-moruk Timor ne'ebé bele rezolve problema rins? Prontu, i ha'u fila fali ba, ita atu ai-moruk Timor, iha Xina ne'e ospitál khusus ba medisina naturál tradisionál. Tradisionál, iha. Ne'ebé, agora, ita la hatene. Ai-moruk Timor, iha. Tenke ai-moruk Timor, ai-moruk Xina ne'e mós ai-moruk Timor hotu. Kuandu mai Timor, Timor nian, ne'e? Agora, ai-tahan, ai-kulit, ne'e, iha. Agora, problema ne'e, ninia kuantia. Agora, ita Xina ne'ebá, ninia mai ne'e ho pakote ida. Ne'ebé, ema prepara hotu. Oinsá sira prepara ne'e mós be importante. Agora, ema dehan nono tahan ida, ó ba nono tahan rua, tahan tolu. Em vez ajuda, le prejudika fali. Agora, ida ne'ebé mai ho Aqua boot, ita la hatene kadar hira, toksisidade hira. Nia komponente kímiku ne'ebé mak iha laran ne'e saida. Ita hemu parasetamol kan, nia 500 miligrama, ne'e? Iha Timor, iha rai-liur, ba, ita 1 grama. Agora ita hatene ne'e parasetamol, se 500 miligrama, ne'e? Agora ita be, Aqua boot ne'e miligrama, ne'e dá tu se saida. Depois nia saida, nia konteúdu saida mak iha laran. Konteúdu saida mak iha laran. Ida-ne'e barak maluk hemu ida-ne'e, barak mak hemu ida-ne'e. Entaun, to'o ikus diagnose ne'e konfunde fali mai ita. Nia, "Ei, doutór, ha'u bá hemu, ha'u bá be, hariis-fatin. Ha'u-nia be, mii ka hanesan kór metan fali." Wah, bá sente kór metan. Agora, doutór sira konfunde fali. I depois, kuandu ita tenke foti fali informasaun ne'ebé, oh, ha'u durante ne'e ha'u hemu hela konsumu hela be ai-moruk tradisionál, ho kór hanesan ne'e, entaun saida mak akontese. Klaru ke, kuaze sai hanesan ne'e ka. Entaun, dala ruma halo be, doutór sira balu, nia be, hanesan, ita trata tiha lae. Nia hemu ai-moruk ne'e. Ida-ne'e mak akontese barak. Barak lah, ita pasiente ita kontrola, ita mai fali agora nia rezultadu raan ne'ebé ita halo fila fali. sorok sa'e tiha ba leten. Entaun, epá, nusá, ita husu fila fali ba sira, lae, ha'u konsumu ai-moruk Timor. Tanba ohin ita esplika ne'e. Loos. Ya, sobrekarga tan, aumenta tan, problema tiha aumenta tan. Loos, atu dehan katak buat hotu-hotu ne'ebé ita konsumu, liuhusi ita-nia atan, sai husi ita-nia nariz. Se ita-nia nariz iha problema, ita konsumu tan buat ruma ne'ebé maka kuantidade barak ou halo ita-nia nariz sofre liután, em vez de ita ajuda lai, sai problema. Problema. Maibé, doutór, buat ida ne'ebé mak ha'u sente preokupasaun komunidade sira-nian maka sira hanoin ida problema rins ne'e. Hemu ai-moruk ruma para atu fase tiha rins. La'ós fase raan, fase tiha rins. Ho objetivu dehan bele sira dehan ne'e para mii fatuk sira-ne'e sai tiha ka, ne'e oinsá doutór nia hanoin ba ida-ne'e? Prontu. Atu dehan katak be ai-moruk tradisionál, mas depois sira konverte ba ai-moruk be, sira ida be kímiku, kímiku iha ospitál. Ne'e, ai-tan sira-ne'e sempre ba kímiku ne'e, mas ne'e substánsia kímika. Agora, ita fila fali sira termu ne'ebé mak uza tanba husi esperiénsia ne'ebé maka ita-nia beiala sira hodi mai to'o ne'e. Loos. Ne'ebé maka ita-nia maluk balu to'o agora sei uza hela problema ne'e. Ne'e ha'u sente be, ne'e ha'u hemu ida-ne'e. Loos. Ha'u hemu ne'e bele resolve. Hanesan eransa ne'ebé mak foin mai ita agora, kontinua. Iha momentu ne'ebá ne'e kan la iha análize ne'ebé maka hanesan. Agora, ita iha ne'e kan, ita hemu tiha, ita hanoin ita di'ak ona, ita hanesan hotu, maibé ita tenke baze ba mós análize ne'ebé maka doutór sira fó ba. Para ita atu kompara, ne'e? Loos. Mas agora, ne'e para ita atu hatene katak loos ne'e, ai-moruk ida be nia hemu ne'e rezolve duni nia problema. Loos. Siénsia hatudu, evidénsia hatudu. Tenke hatudu, klaru. Agora, loos, nia bá ho fatuk ida, eh? Agora, bá ne'e fatuk ne'e, doutór be urolojista, mas, epá, maun, di'ak agora di'ak, mas fatuk ida ne'e, em vez de ne'e, fatuk ne'e hanesan, i halo fali problema funsaun ne'e tan. Ne'e kan ladún hanesan. Loos. Mas prontu, buat ne'e kan kabe ba ita-nia fiar, ita-nia hanesan. Ita-nia koñesimentu, koñesimentu ne'ebé mak iha, ne'e. Ne'e mak ba ita, ita labele obriga, maibé ita ko'alia siénsia nian, katak se buat ne'e akontese duni, ema hotu sei hale'u hotu mai dehan katak Timor, buat ne'e iha. Eh? Pas, ya, ha'u ne'e uluk, ya. Tanba la'ós ai-moruk, tanba dala ruma sira, ema balu hanoin katak ai-moruk tradisionál ne'e atu ajuda fase tiha rins, no sira-nia fokus ne'e ba hasai tiha fatuk iha ne'ebá. Maibé problema seluk balu, ema problema ne'e la'ós tanba fatuk ne'e. Hanesan doutór ohin ko'alia ne'e, nia problema tanba raan média, tensaun ne'ebé halo nia rins fallansu. Ya. Entaun, sira uza sala tiha fali atu loos sira fase rins, tanba iha ai-moruk tradisionál balu halo dilatasaun ka loke an rins. Entaun fatuk iha laran monu sai. Ya. Entaun, hanoin tiha fali ne'e, ne'e mós bele sai hanesan problema, loos ka lae? Klaru, klaru. Tanba nia bá, ohin ha'u esplika. Iha pasiente balu ho raan midar, iha tensaun, iha mós problema fatuk. I agora ne'ebé ita halo ne'ebá. Agora, nia hanoin nia fatuk ne'e nia hemu, mas agora, se nia tensaun nia hemu tan, ne'e aumenta liután. Loos. Ya, maibé problema hun ne'ebé baze ne'e mak aumenta raan midar, tensaun ne'e. Loos. Entaun, mai nia rezolve, nia hanoin, ha'u di'ak ona, ha'u la iha problema. Maibé tempu beibeik, beibeik. Tempu be tanba ohin ne'e, nia durasaun ne'e mais de 3 meses de evolusaun, ne'e? Entaun, iha ne'ebá, ita haree ona. Ikus mai, mai fali problema. Mai fali, ai, pá, problema ne'e. Atu la, horibainhira ita-boot la kontrola, mas ita-boot bá, halo problema liután. Di'ak, doutór, ha'u hanoin interesante, terus ita ko'alia kona-ba problema rins, problema fase raan, ai-moruk ne'ebé mak konsumu, ita tama to'o ai-moruk tradisionál ruma, ita-nia objetivu atu eduka ita-nia, Klaru, klaru. Ne'e tenke ser, ne'e. Ita-nia sosiedade atu komprende oinsá prevene sira. Obrigatoriamente, ita tenke fahe habelar informasaun sira ba malu. Tanba ne'e, doutór, tanba kestaun do tempu, ita fahe hela took informasaun ba ita-nia maluk rona-na'in no haree-na'in sira, saida mak sira presiza halo atu prevene sira-nia an labele hetan problema moras rins ida króniku to'o lori sira ba fase raan. Oke, mensajen ba sira, maluk sira hotu, importante mak ne'e. Ita-nia moto de saúde ne'e, ka saúde ita-nia liman rasik. Mak ne'e. Ne'e importante la liman, sabe ne'e mak ne'e. Se saúde ne'e ha'u-nia liman rasik, ha'u sente buat ruma karik ha'u tenke bá. Ne'e ka? La'ós ba problema rins de'it, ne'e? Loos. Tanba problema tensaun, problema raan midar, nia bele hodi ba ema moras ne'ebé maka la'ós ba rins. Só ha'u esplika. Tensaun la kontrola ne'e ba fuan. Loos. Entaun problema fali ho doutór kardiolojista, doutór fuan sira. Loos. Kuandu tensaun, halo ba kakutak, ho doutór saraf sira. Loos. Ba matan, ho doutór matan sira. I ba rins mak mai fali ho doutór sira. Ne'ebé, ita tenke bá hakbesik an ba saúde ne'e, bá hodi hatene. Prontu, tuir ita-nia rekursu ne'ebé mak iha. Hodi hatene katak agora ha'u ne'e enkamiña ba moras ne'ebé. Loos. Ne'e. Agora, atu evita sira-ne'e maka ita tenke estremu uitoan, dixiplina uitoan hanesan. Agora, ne'e, hanesan mensajen ne'e ha'u atu fó-hatene, liuliu, agora ita buat barak ne'e, hotu-hotu ne'e, iha hotu média sosiál, ne'e. Liuliu joven sira. Edukasaun ne'ebé mak ita pasa ne'e, ita mós tenke pasa ba ita-nia família sira. Loos. Liuhusi lee ne'ebé maka hanesan, ita bele pasa ba ita-nia família sira ne'ebé mak koñesimentu la iha. Entaun, atu evita buat sira-ne'e, ita tenke bá hakbesik an saúde. Loos, ida-ne'e mak Ne'e importante la halimar. Agora ha'u atu ko'alia relasiona ho mensajen sira-ne'e, maka ne'e ohin ha'u esplika barak la halimar ona, relasiona. Prevensaun sira-ne'e. Prevensaun ne'e importante la halimar, maibé ita atu prevene, maka ne'e tenke hemu bee barak, por ezemplu, infesaun ruma, agora tenke ba ospitál. Para hetan ai-moruk balu iha ne'ebá. Ne'e ka? Depois, se ita sente imi hanesan fatuk ka sá ruma, tenke bá iha ne'ebá. Ne'e mak doutór sira. Se ain bubu ruma karik, tenke bá iha ne'ebá. Se tensaun karik, tenke bá iha ne'ebá. Ne'e mak tenke trata. Agora, ida tan, se ita tensaun, ita tenke ai-moruk tensaun. Loos. Ai-moruk ne'ebé mak doutór sira fó, iha tuir ita-nia kondisaun, hemu ai-moruk ne'e. Labele kahur fila fali, labele kahur fali tan ho ai-moruk Timor. Xerame ida karik mós hanesan ita hemu ne'ebá, tuir, mas tan. I to'o tempu ne'ebé mak doutór sira hakat fila, ita mai fila fali. Tanba ita haree ba rins, maibé ita mós tenke haree mós ba fuan. Loos. Tanba ne'e ita-nia órgaun ne'ebé kompletu ne'e. Tanba moras ne'e ligadu, konekta malu ne'e. Loos. Ne'ebé ha'u-nia mensajen mak ne'e, ha'u kuida ita-nia saúde. Hadomi ita-nia rins, hanesan rins mós sei hadomi ita. Loos. Maka ne'e, ne'e mak, loos. Tanba ne'e mensajen ne'e mak ha'u dehan. Hanesan hadomi ó-nia fuan, i ó-nia fuan mós sei hadomi ó ne'e. Loos. Entaun, ida tan, ohin ha'u halo atu mensiona. I sira ne'ebé mak fuma, agora sigarru karun, ne'e mós joven sira, haree para fuma sigarru, la'ós la bá, ne'e depende kabe fali ita. Hamenus ona bá, hamenus ona bá, ne'e ka? Tanba ita fuma, bele hodi ita impaktu ba ne'ebá, afeta ita sirkulasaun. Ne'e ka? Loos. Ne'ebé hanesan mensajen ba, ha'u-nia, husi ha'u-nia mensajen. Hadomi ó-nia rins, rins mós sei hadomi ó. Loos. Ne'e ka? Obrigadu, doutór. Ne'ebé nasa. Mensajen ne'ebé mak furak loos, hadomi ó-nia rins, ó-nia rins hadomi ó. Ne'e, hatutan ba i habelar ba, mak ne'e. Loos. Di'ak, doutór, obrigadu ba ita-boot nia prezensa, fahe ona informasaun ne'ebé mak di'ak kona-ba problema rins. Ne'ebé doutór nia liafuan ida-ne'e importante loos, ha'u-nia hanoin, hadomi ó-nia rins, ó-nia rins hadomi ó. Tanba ne'e di'ak, maluk rona-na'in no haree-na'in televizaun GMN, to'o ona ba nia rohan konversa ho doutór Gustavo. Ita sei hasoru malu fali iha edisaun tuirmai, ha'u Bonifácio de Jesus, até já.